Okey, morning, morning, morning. Hari ini dia akan beraksi. Saya mau test dia untuk itu tabur padi. Jadi saya cuba kasih start dia untuk pertama kali. Okey. 何？お前はもう死んでいる。 Okey, tadi terpaksa saya balik sebab tu mesin baru fail. Ada kah satu kali, lepas tu tiada boleh hidup sudah. Terpaksa pakai mesin legend. Ya, buang masa. Kalau saya tahu, saya tidak pakai tadi yang baru tu. Siap. Pom legend juga lah kena pakai. Ini tetok. Kenapa ini dia tidak hidup? Ayo, kenapa kau ni, kawan?